Li Reguinhaires dau Luberon son una associacion que fai un gròs prètzfach per la mantenença di tradicions. Totjorn en cèrca d'idèias novarèlas, l'associacion pertusenca a organizat, dau 6 en jusqu'au 20 de març de 2011, una exposicion pas ordinària qu'es pas ren de lo dire. Ah ben segur, es Sens Dessús Dessota, e coma l'avètz vist en intrant dins la sala Frederic Mistral de la Capèla de la Caritat, aicí, avètz vist que i aviá una frema, tèsta bassa e pè en l'èr. E ben, l'avèm mes sens dessús dessota. Lo prepaus èra justament de mostrar çò que d'ordinari se vei pas. Alòr, èra de bèli causas, son de bèli causas, qu'èran que per lo privat, e èra dins una intimitat que podiá pas tròp se mostrar. Es per aquò qu'es aquò qu'avèm volut valorizar, estent qu'èra de meravilhas d'engenhositat, de beutat, de gost, e que se vesiá jamai. Alòr, franc di papet, belèu, quand avián auburat lo cotilhon de dessús, jamai res li vesiá. Se siam dit un còp lo faudrà faire. E es verai que n'i a mai per li fremas que per lis òmes. Mai, si que siatz rassegurat, i a la part dis òmes tanben, e mai n'i aguèsse gaire, e se siam dit que faliá lo faire au travèrs di generacions. E vaquí perqué avèm aicí de l'enfanton, pièi a l'enfant, la frema, l'òme, e fin qu'a is ancians. Un caminar dins la vida. Dau temps que Berta fielava, lo corduratge e la brodariá èran di causas correntas dins toti lis ostaus. Aquò èra verai que siegue vers li gents dau pòble vò vers la borgesiá. Li chatonas aprenián aqueli causas emé l'estiratge, la sarcida e lo tricotatge de vèsti. Segur, perque siam dins un temps que toti li fremas, quasiment, donc mème li fremas dau pòble e mème de la borgesiá, aprenián de faire çò que faliá per cordurar, per fielar, per non solament tricotar o crochet, mai aquò es de faire un vèsti. Mai après lo faliá entretenir. E es lo segond prepaus de l'associacion, es de mostrar que i aviá d'òbras qu'èran pas la mesa en valor prumièra, mai que demandan encara mai d'engenhositat, coma li pichòti fornigas que trabalhan dins la sornura, valent a dire que faliá pedaçar e que faliá sarcir. Es per aquò qu'avèm pas mostrat que de causas quasiment nòvas, mai aqueli qu'avián lo prètz dau trabalh que se mostrava. E s'apreniá tota pichoneta. Començavan emé l'abecedèr, emé li mamets, emé sa maire, o una tanta, coma se disiá dins li mas, e aprenián. E quand i a agut lo trabalh emé l'agulha, aquò se compren, pièi quand i a agut un pauc de modernisme, valent a dire emé la machina per cordurar, per picar, e ben mème li pichòtas regardavan, e pièi i anavan emé la man, que a la debuta faliá virar a la man la ròda, e pièi emé lo pè, e aprenián de faire coma sis ancianas. Dins aqueu temps, se crompava pas coma uèi. Li vèstis se transmetián sur mantuna generacion. Èra necite de faire d'economia e lo degalhatge èra rebutat. Faliá faire son pron d'un mendre tròç de teissut, d'un mendre trocet d'estòfa. E pièi, i aviá li vèstis per li jorns obrants e aqueli per lo dimenge. E tot aquò empachava pas li femas d'èstre fòrça fringarèlas. Ah, avètz ben rason. Eriam pas dins la societat de vuei que se crompa toti li 5 minutas emb una mòda tota novèla li causas per li fremas, coma, subretot per li fremas, lo fau ben dire, malurosament lo confèsse. Mai, mai, mai. Antan, se sarcissiá, se pedaçava e, subretot, talhavan dins un vèsti quauquarren per l'enfant o per un autre, e pièi metián ensems de mossèus de colors diferentis, que siegue per faire una doblura o de fes que i a mème per dessús. Fasián un pèça sus pèça, coma se disiá. E ara, ben, li cercam perque n'i a pas de molon. Mai aquí dedins, veiretz, l'autra causa, es que avèm, coma l'avètz ben sentit, vautres parièr, un caminar d'una societat monte èra la societat de l'esparnha, fin qu'en aquela de vuei, monte se consuma a bòudre, a jabe, que se degalha un molon de causas. Remarcatz que siam en trin de reflechir e que belèu se farà plus gaire. Ara se parla de customizar per faire encara un pauc, encara un còp, quauquarren de mai sieu, un pauc mai modèrn, a partir de quauquarren de mai ancian. Mai se compren, èran dejà ecolò de son temps, valent a dire que prenián çò que la tèrra i donava, e aicí siam dins l'estòfa. Es per aquò qu'avèm un canton monte se pòu tocar d'eschantilhons d'estòfa, que lo rèste, segur, siatz pregats de pas tròp lo tocar. Mai que siegue emé la lana, avèm l'evocacion de quand se fielava la lana, emé lo lin, emé lo canebe, e n'avèm, e avèm de pèças de canebe pron ancianas, emé lo coton, segur que se fasiá pas a Pertús lo coton, eh? Mai se fasiá venir. E pièi la seda, aquí n'i aviá, e tot aquò èra de produccion que fasián autant ben per li gents dau pòble que per li damas de la borgesiá. Ah, segur, tot lo monde podiá pas carrejar li braias de seda, mai se ne'n fasiá per la màger part dau temps. Mai quand siatz de gents dau pòble de la tèrra, e ben, avètz un vièsti per li bèus jorns, per li jorns de fèsta, e n'avètz per lo travalh. Antan, èra ansin que se fasiá. Mème nautres, quand anaviam a l'escòla, e siáu pas belèu dau temps, segur dau siècle passat, aquò es verai. Mai, enfin, pas dau 1920, pasmens. E ben, aviam la blòda per l'escòla, perque se portava la blòda, fin que quand èra fin qu'au licèu l'ai portada. Mai n'i aviá una en rintrant per faire çò que i aviá de faire a l'ostau. E èra pas la mema causa. E se metiá la rauba dau dimenge, qu'èra pas la rauba di jorns d'escòla. E regardatz lo brave Mistral, ne'n parlava de sa rauba bleuia, de velós emé li ponts bleus. Vaquí, e es ansin que se fasiá. E ara, bon, es un pauc totjorn la mema causa, malurosament. Dins l'exposicion, i aviá tanben una botiga Au Chic Pertusen, un viratge a la granda vila de París, estigançada coma de son temps. Mai faliá èstre nascut crespinat per crompar si vèstis dins una tala botiga. Faliá apartenir ai gents dau pessuc. Lo pichòt pòble, eu, devián trobar lo biais de se despatolhar emé si pauri ressorsas. Es per aquò, belèu, que dins la vila se podiá veire un mescladís de mòda. D'uni èran totjorn mes dins lo darrier gost, d'autri anavan a l'ancianeta. Ah, ben, espère ben vos reçaupre dins la botiga tota nòva, especialament creada per l'exposicion, perque es un brave travalh per li reguinhaires, un gròs travalh per li fremas, mai devèm saludar lis òmes, perque vos an fach una botiga e an remontat lo comptador e tot çò que faliá. Alòrs, Au Chic Pertusen, perque siam a Pertús, Emé aquí darrier una gravadura dau chic parisien, qu'es d'epòca. E per vos mostrar que segur, li promiers de portar, passavan per li costumes a la mòda, èran li notables, lo gròs grun, coma se disiá. Alòrs, segur qu'aquí avètz la bèla dama, emé la bèla rauba de seda, emé lo bèu capèu, mossur que l'acompanha, emé lo corset de velós, lo capèu, lo melon. Aquò, tot lo monde lo portava pas. E es la botiga, podètz anar assajar li corsets, li raubas, tot aquò darrier lo paravent, e s'es montrat un pauc çò qu'es tanben per lis òmes qu'èran dau pessuc, quand avián crompat. La frema, ela, presenta lis estòfas, alòrs i a de tot, i a de simple, coma n'i a de seda, i a de dentèla, e faliá faire venir la practica. I a li botons, enfin, un pauc tot çò que faliá. Mai se vesèm ben qu'aquí i a li fremas que van venir faire si crompas, pron sovent anavan pas totjorn a la vila, perque Pertús èra la vila, la tombada dau País d'Aiga e de tot ce que davalava de Luberon, mai que veniá de fes que i a tanben dau relarg un pauc dau d'abat de Manòsca, valent a dire di Bassis Aups, que montava dau País Varés, de Rians e tot aquò, basta, e un pauc belèu de l'autre costat. E tot aqueu monde fai qu'a Pertús se mesclavan li coifas, se mesclavan li costumes, èra totjorn un pauc li cotilhons picats se retrobavan. Alòrs, aqueli, les avèm pas poscut metre en camisa de nuech, l'avètz comprés. Mai avèm tengut de mostrar que mème se li femas èran aluenchadas dins de mas, i aviá de monde per i portar li jornalets de mòda e per i faire lingueta e i mostrar çò qu'èra de mòda. Alòrs, se i a li sedentaris, i a tanben aqueli que gratan camin. Es per aquò qu'avèm vestit un òme a l'èst, qu'es un còuportaire, qu'avèm la gau e lo grand plesir, quò diriá Guinhaire, de posquer mostrar dos bales de còuportaire, valent a dire, coma li qu'aquelau carrejavan sa botiga sus l'esquina, aqueli grandi boitas, e mème qu'aquí dedins se pòu veire çò qu'avèm servat e conservat, qu'èra dau temps dau sègle XIX, es vertadier, per exemple, li borsas per metre li quatre sòus e tot aquò. Ah, se vendiá de tot, i a lo capelet, i a lo libre per lis oras, per pregar, mas i a en mème temps quauqui ribans, quauqui dentèlas, d'agulhas, tot çò que volètz. Tot. Vaquí. Alòrs, per mostrar l'oposicion entre lo sedentari e aqueu que camina, per mostrar l'evolucion tanben de quauqui pèças dau dessota, lo fau dire, alòrs aquò, de segur, quand rintras, fai un curiós efèt de veire que, ma fista, i a de causas un pauc modèrnas. Mai se fau ben dire que se siam partits d'un moment que i aviá ren, perque d'abòrd de camisa a la debuta, se ne'n portava pas. A faugut esperar lo siècle XVI e encara per aguer de camisa, e pas totjorn per lo paure monde. E pièi, fin finala, li camisas èran lòngas, espessas, de canebe, rede coma la justícia, que li faliá la servanta per li portar a la debuta, après mantuni bugadas. E après, i a agut de camisas mai emé li listas, just per faire un pauc polit, e pièi un pauc mai sople, e pièi li manchas un pauc mai cortas, e pièi que de bretèlas, e pièi avèm evoluat vers la camiseta, la combinason, qu'aquò l'avèm conegut, e parier per li cotilhons de dessota, li jupons, se volètz. E per arribar fin qu'an aqueli qu'èran en nilon, e pièi qu'an desparegut parier, en passant per li crinolinas, emé toti li biais de portar, vaquí. Es per aquò que, se volètz, avèm fach parier per li braiets, avant n'i aviá ges, mème per lis òmes, fin qu'a la darrièra guèrra, n'i a que aviá li grands pans de camisa, un pan davant, un pan darrier, te fasiá l'afaire sota li braiets. Mai per li fremas, après, i a agut, aquò fasiá miès, segur, d'aguer de braiets barrats e pièi fenduts, perque a la debuta li fenduts èra pas per li bèli damas, èra per li damas, li pentulas de marrida vida, se disiá. Per arribar li braiets coma li vesètz, emé la cordeleta, la fiucèla, e crese que, coma per li camisas, s'anam ansin, n'i aurà plus ges. Parier que i aviá ges de sosten-gòrja, qu'aquò es emé ni cadòla que li sortiá i a gaire mai de 100 ans, mai i aviá li corsets, e mème aquò, ara, ben, fin finala, es escobat, e vesèm la mòda, partent de ren per aguer un molon, per retornar en quasiment ren. Es tanben çò qu'avèm assajat de faire sentir aquí. Dins aquela pontanada, lo blanc e lo crus èran li colors màgers, mai pauc a cha pauc, d'autri colors ponchejavan emé d'estòfas a papari. Ben, es verai que per entretenir lo linge, antan se fasiá bugada emé lo cendre, es per aquò qu'avèm un canton bugada, emé lo cendre, ja lo faram emé lo cendre dedins, e que se pòu mai èstre blanc coma aquò, se fasiá dins, li grandi bugadas se fasián pas sovent dins l'an, dos còps, tres còps, donc mai, pichon bugadon, un pauc mai. E pièi, ansin, èra mai pròpre. Mai fau pas creire que i aviá que de blanc. D'abòrd, èra pas totjorn ben blanc a despart dis estòfas finas, eh? Mai èra subretot color bisa, color un pauc marron mème, perque se prenètz de canebe, de camisas de canebe a la debuta, que tenon drecha, e ben, n'ai agut qu'èron nòvas, èron quasi marron, eh? E après, ben, i aviá de colors. Au siècle 19, 20, s'es vist de dessús. E alòrs, dins li cotilhons, se vei pron que n'i a de toti li colors, de roge, de verd, de blu, emé de carrèu, emé de rega, emé de tot ce que volètz, emé de dentèla, emé de brodariá, emé de falbalà, e mème l'avèm vist per li braiets. Li braiets de dessús dau siècle 19, 20. E se siam ben avisats parier que n'i a qu'èron crompats, mai la màger part dau temps èron fachs a l'ostau. E l'ivèrn, ben, nòsti mamets avián pas enveja d'aguer freg, e i aviá de vèstis de dessota que se fasián pas, en cotilhon borrut, en lana, e pièi ne'n tricotavan, ne'n fasián au crochet. A costat de ieu, ai de jupons, de cotilhons de dessota que son meravilhós, meravilhós. Alòrs, es verai qu'aqueli son blancs, perque la màger part dau temps, lo coton o la lana èran puslèu blancs. Es verai. E pièi lo blanc per lo dessota es tanben una color un pauc simbolica. Alòrs, l'avèm vist per la bugada, car ne'n siam a la machina bugadièra, mai li promiers èran pas aisats, dejà lo vesètz. E pièi, parier per li machinas per cordurar, se fau dire que d'aqueu temps, a faugut esperar belèu li temps de la Belle Jardinière, Zola ne'n parla pron, emé Au Bonheur des Dames e tot aquò, perque i ague de prêt-à-porter, coma se disiá, valent a dire, lèst de portar. D'ordinari se fasiá sus mesura o a l'ostau emb una cordurièra, un talhur, un sartre, coma se ditz, per lis òmes coma per li femnas. E parier per estirar, avèm una polida colleccion de fèrre entre lo temps que se metiá li brasas dedins, e pièi lo temps que sus lo fornelet especiau se teniá en caud, per arribar fin qu'ara. E avèm mème assajat de ramentar que per empesar, perque se metiá d'empés, e ben, entre la goma arabica, l'amidon de ris e tot aquò, per ara la bomba. Avèm assajat un pauc de ramentar aquò tanben. Se podiá comptar a cha cent toti li pèças que li reguinhaires an presentat. Sariá estat daumatge de mancar aquela mòstra qu'es estada lo frut dau prètzfach de gents benvolents. Èra la promiera fes qu'èra estat possible de veire de vèstis de dessota, mai bessai pas la darriera. De fach, L'associacion de la Vauclusa a fòrça idèias per contribuir encara mai a la mantenença di tradicions. D'onte ven donc tot aquò? Alòrs, ben, tot aquò es un gròs trabalh de cèrca de l'associacion e d'entreten. Alòrs, n'i a que son prestats per de gents, d'amics, que nos fan fisança, e aquò despièi mai de 30 ans, perque crese que ne'n siam a la 35enca exposicion, au mens, en cò di Reguinhaires. E pièi i a çò que nautres prestam a titre privat, particulier, e pièi i a lo fons que siam en trin de constituir, e qu'es un fons o ben crompam d'afaires, per exemple, aquela rauba l'avèm crompada, e nos a pron costat de sòus, e de causas que li crompam quand li podèm veire, o ben alòrs que de gents nos laisson, e salude aicí dos memòris, la memòria de la rèire-reina Vivette, rèire-reina dau Felibritge, Vivette Jonnequin, emé lo majorau Jonnequin, que nos an laissat d'afaires que siam urós de faire viure tornamai, e tanben la memòria dau rèire-capolier Pau Pons, que sis enfants nos an laissat de causas que, en sovenir, per que nautres posquessiam li faire viure. E li volèm gramaciar, me l'an donat, e ieu dise qu'a l'associacion aquí pòu viure. Subretot qu'avèm pas perdut l'idèia, perque es aquela qu'aviá presidat a la fondacion quand la faguère espelir li Reguinhaires emé mon paure òme, Jaume Celi, e bien, èra de fondar aicí a Pertús un ostau dau patrimòni provençau. Un musèu que viuriá, que sariá pas que un cementèri, coma disètz, avètz ben rason, monte i auriá de tematicas a costat. Bon, i a de causas que sarián montadas, coma segur dins un ostau, belèu, una presentacion que restariá, perque se pòu pas recomençar toti li jorns, e pièi de causas que podrián chanjar segon la sason, segon la tematica, e monte se poiriá faire de charradís, de conferéncias, e aculhir, perque vesètz, de classas, de grops. Avèm totjorn agut un soci pedagogic, l'avètz vist. Tot aquò es de dralhas que menon a la coneissença de son temps, per comprendre son temps e anar pus luènh. Se sabètz pas coma avètz fach lo camin, saupretz pas monte fau anar. Alòrs, en un temps que se parla d'esparnhar la planeta, que se parla de vida e d'accions que siguèsson duradissas e d'ecologia, ben, belèu qu'aquí i a, e pas que despièi vuei, un exemple de quauquarren que se fa, mai s'es fa emé modestia, sensa tròp de bruch, e es ben domatge perque i a un trabalh de saludar de tota la chorma de Reguinhaires que trabalha per aquò despièi sabe pas quant de temps, e se passatz a costat, ben, es domatge. Òsca li Reguinhaires dau Luberon per aver fait la mòstra de causas que jamai èran estadas vistas jusqu'ara dins aquela escorreguda que nos a fach passar dau braier a la cordeleta e que nos a laissat sens dessús dessota.